Odpowiedź na pytanie, czy moda w Śląszczyźnie na zdrobnienia jest taka sama jak w polszczyźnie ogólnej, jest trudną odpowiedzią, ponieważ zależy, o której Śląszczyźnie mówimy. Czy o tym języku, o tej mowie, o tej odmianie języka, która w tej chwili zaczyna dominować w miastach na Górnym Śląsku, czy mówimy o tej starej gwarze śląskiej, do której ciągle wracamy? W tradycyjnej śląskiej gwarze zdrobnień nie było. Dlatego Ślązacy bardzo oponowali przeciwko nazywaniu popularnej zupy żurkiem śląskim, bo nigdy na Śląsku żurku nie było, tylko żur. Śląszczyzna miała wręcz tendencję do zgrubiania, dlatego bardzo często ją jako taki twardy język odbierano. Natomiast współcześnie ci, którzy trochę mieszają i na co dzień mówią trochę po śląsku, trochę po polsku, nakładają się na siebie te języki, no to oczywiście zdrabniają tak jak wszyscy w polszczyźnie ogólnej. Jest to irytująca moda, tak, ale niestety my jej też ulegamy na Śląsku.